Damhsa, sult is an gceol ó Helen agus Noel. Seo scéal as Contae Laoise, áit a bhfuil tionchar Éireannaigh eile, John Lennon, ag dul i bhfeidhm ar cheoltóirí óga. Ceann de na tograí a rinne Music Generation maoiniú air i mbliana ná an John Lennon Buzz. Séard a bhí i gceist leis an togra seo ná deis a thabhairt do dhaoine óga a gcuid ceoil a fhorbairt, í a thaifead agus a chur amach i mbéal an phobail. Thug Music Generation an bus go hÉirinn ar feadh cheithre lá fichead, áit a raibh deis ag os cionn 100 ceoltóir úsáid a bhaint aisti. Tá 10 scéimeanna Music Generation ar siúl thar timpeall na tíre agus againn i Contae Laoise tá muid, tá an t-ádh againn go bhfuil Music Generation ar siúl againn anseo. Ó amanna anois agus arís cuirimid rudaí speisialta ar siúl agus againn anseo i Contae Laoise an tseachtain seo chugainn beidh cuairt againn ón John Lennon Bus agus táimid ag súil go mór leis sin. Bhuel inniu tá ochtar againn anseo ar an John Lennon Bus agus táimid ag scríobh amhrán agus ansin táimid chun é a taifeadadh agus faoi dheireadh táimid chun físeán ceoil a dhéanamh le haghaidh ár amhrán. When the children come on the bus, they don't have any clue about how you're gonna write a song, or you're gonna record a song, or you're gonna play a song for recording, and neither about how you're gonna shoot a music video, how you're gonna edit a music video. So the biggest benefit I saw is kids just discovering this whole new range of possibilities. They wrote a track from scratch, and so they're now recording in the back the flute, and they already recorded drums and keys. So everybody's figuring out the part, and then on the next half of the day, we are gonna shoot a music video for this brand new track, and at the end of the day we're gonna have a full HD project. What we offer is more than just tuition and instruments. We organise a variety of events around that. For example, the John Lennon bus that's here today in Portlaoise is an example of one of the sort of once-off workshops that we offer. I think these additional events and the social opportunities around music really sort of add value to what we do, and it tends to be at those kind of events that parents come up to you and say, this has had a huge impact on my child's lives. And often it's the parents who hear that feedback. I've had parents tell me that their young person that maybe a young person who maybe was being bullied at school or going through some difficulty in their life, they've got involved in our program and it has just changed everything irrevocably. Oh baby, you know you drive me crazy with all the things you do. I just haven't got a clue what you be doing. I don't really speak fluent and know your jibber jabber. You think you are so dapper. No baby, you know you drive me crazy with all the things you do. I just haven't got a clue what you be doing. I don't really speak fluent. Deirtear gur tús maith leath na hoibre agus tá todhchaí an-mhaith i ndán don fheachtas seo Music Generation. Is iontach an ceangal é le an bhus timpeall taobh thiar den John Lennon mar ba ghnáthdhuine é agus ba ceann de na daoine óga inniu seans go mbeidh sé ina John Lennon uair éigin amach san todhchaí agus tá súil agamsa go gcuirfidh sé seo go mór le cumas ceoil Laoise. I hope the future is going to be bright and sunny, and so we already have two buses, one in Europe, one in US, and I definitely think that we're going to grow a bit more and have maybe one in South America, one in Asia. It takes some time to set up, but that's the future I see for the bus. So it's expanding and having more and more buses to be able to reach out the most people possible.